people phungkaham jotono lamchako ani YouTube channel hingke ang moisong juti ani blog no chengi rusuo hingke ko ang horo tabuk tam song dong norok no nukna habona ang sayusune oro to hanbai ti alok no simple ke songa nayo ang hingke ko ang oro bok sayusine kututi tongkha ko bwtui kisari rikha norok nai tongdi ang abono simple ke songo hingke norok nai tongdi abona ang tabuk horo to chawi kla khana phanga chasinai hingke norok bai khana phanga chamalai sinai nai tongdi hingke ani blog no payasa. The next day. Iko ang mai khurina kharo tok bahan te hangke ro dalok rok tongo iko hangke abono mai chawi ang tini tam khai tongo ngai tongdi ang samung tangna bui kisa dakti mai chakhang tok bahan 달러 목적 해 던져봐. 한번 달러 목적 미시 사원. Norok mukbang ni video rok naina muchong khangke please ka no comment khaisa di tei norok ani channel no takti 1k karidi hangke ang norok ni bagai mukbang video kaham tubi phayana hangke norok no khakhayo ani blog no nai tongai hinai ko sabai kha yangwa aton mani bahai chirung gobo yang banta cara rok tongo banta cara rok kainai yang gani kangrong nogo thangpua bara thangpro tlang thana nei khagyang tongo yodorogo yang rogo tip tongo kororogo bisungo yang rogo tongo ko kormo iko ge kormo phrai blai phrai bu phang ge mukhe khaklo blai hangke angoro bari tangna bagai achuk jakha iko ani bari no ang srapsa tangna nai jabra logi tongbai kha kolo khai hangke angoro ni srapsa jabra no tangnai ang je man sak norong no tini tam tomo rongman ang chaitoknai norong thani haino ang request ma kaijawo norong ani blog no nai tongke subscribe khaya waita thangjati please kar norong ano ani o channel no subscribe kharidi nai tong khang takti ani 1k kana bagi please kar norong ni thani ang request khaijawo takti subscribe khairidi tai like share khaina tapokdi
hingke tebo ang bwskango norokni bagui content kaham tubna bagui ang chai tongnai norokno happy khaina bagui aboni bagui no ang norokni support nango hingke ang mo motivate wngya thango bwkha srang wngya thango norokni support rongmaya hingke aboni bagui norokni support ang nango norok ano support khaidi hingke ko naidi jabra ro norok ano tamo jabra hiking kuitong ani wansuk mano oro ang chara mufrai chara no jabra kwchungjak hinui phui aroni thik khai tongo o jabra no yakbai no phui mano jabra aswk ragya wati phaiui yaphang norom wngui thangkha hingke phui simi no ang phui simi ni rwo naide roiko aswk jabra tukya wati phaikha hingke hanorom wngui thango ambagui phui tongo jabra no yakbai no ang phuio nakar di ang norok no kaham ke camera rok chagui phunuknai ani bagui naide ang norok no samjani bwtui kaisa phunukguna kunaidi bwtui samjani samung tangui tongmase ang ani khum rok no saf khai tongmani hingke oroni ha no kisalui ha kisalui rwgana hamase oro tamjani bwtui chokhak rwmani manui rwkha iko iyo hakur kutugo chokhakmasa manui ro kirima singja tamo bo chibok bwtui da wngkha sabsini please kano comment khai sabaigiri. O thambui masa ano thaske warai tongo iko naidi leng suka bari tangli aske kolomkha lengkha chatung tongya phano umayu markhino norok ani background roko gari khorang no khana tamkhe nok lama gana bla hingke ambagui khanai no iko ty9qt naikha hingke oro no muthak sinai ani blog no khakhayo norok chajagui tongkhana hinui chajagui tongkha hingke please ke norok ani o channel o subscribe khaina tapukdi tei like share khaina tapukdi norokni support nango ang hingke abukno norokno request khaijao hingke malai phine norok bai ani tei next video o jotono kaham tongdi.